Ève, Gêne, Marie, de Notre-Dame de Ville, toi qui es bienheureux, tu nous ouvres les yeux. Ève, Gêne, Marie, de Notre-Dame de Ville, toi qui es bienheureux, tu es vrai fils de Dieu. Tu as connu Verdun et le chemin des dames, et depuis cet instant, tu veux sauver les âmes, tu portes la croix de guerre et la Légion d'honneur, mais tu réponds quand même aux appels intérieurs. Et tu prêches Sainte Thérèse ou Saint Jean de la Croix, en défendant partout ce Jésus roi des rois. Tu remets sur les rails et puis tu encourages, tu remets sur la route les cœurs en dérapage. Père Eugène Marie, de Notre-Dame de Ville, toi qui es bienheureux, tu nous ouvres les yeux. Père Eugène Marie, de Notre-Dame de Ville, toi qui es bienheureux, tu es vrai fils de Dieu. Tu transformes les vies de ceux que tu rencontres, ne t'arrêtant jamais comme l'aiguille d'une montre. Et tu cours d'âme en âme pour les rendre plus heureuses, et de leur père du ciel tu les rends amoureuses. Dans l'ordre du Carmel tu es définiteur, et dans ton monastère tu es le père prieur. Silencieux et discret, de vicaire général, souriant, rayonnant, tu passes provincial. Père Eugène Marie, de Notre-Dame de Ville, toi qui es bienheureux, tu nous ouvres les yeux. Père Eugène Marie, de Notre-Dame de Ville, toi qui es bienheureux, tu es vrai fils de Dieu. La force de ton regard rayonnait sur le monde. Tu étais l'homme à suivre sans perdre une seconde. Tu étais tout à tous dans ton humilité, et tous ils retombaient au creux de ta bonté. Mais ta folie à toi, c'était bien d'espérer, quelle que soit la bataille, quel que soit le sujet, de toujours avancer vers cette éternité où l'amour se rencontre en pleine vérité. Père Eugène Marie, de Notre-Dame de Ville, toi qui es bienheureux, tu nous ouvres les yeux. Père Eugène Marie, de Notre-Dame de Ville, toi qui es bienheureux, tu es vrai fils de Dieu.